Mai i ērā tīpene o mua ki tētahi anō, arā, ki a Shane Jones o Aotearoa Tuatahi, me wana kōrero tōrangapū, kei taku matua Shane e mihi ana ki a koe. Kia ora, tēnā tātou. Nā, āe, heoi anō tā tāua kōrero ai mō ngā take tōrangapū, me kōrero pea tāua mō te kura o Tīpene kātahi tāua otirā tātou ka mātaki i te pūrongo mō Tīpene. Ko koe tētahi o ngā tama toa o Tīpene i ōna rā, kāre kore e hoki mahara ana koe ki te wā i a koe, nē? Āe, te nanu, i te korenga ōku i puta mō taua karakia, i wāhi kē, kaupapa kē ahau, Otirā, tika ana kia huri ngā mahara, ā, he aha te āhua, mō ngā take i manawa wera ai mātou i te wā i a mātou e tamariki ana, waiho kia pūhia e te hau. Otirā, pāhi mahara ki ngā, ki ngā māhita kura, ā, ki ngā kaikarakia pēnei i a Padre Taylor, ko ia te minita nāna ngā hōia ā, i atawhai, i tautoko nō rātou i, i Japan i te mutunga o te Pakanga Tuarua, koia tēnā te tangata i ārahi i a mātou mō te wāhanga ki ngā karaipitore, ā, ko Awi Riddell tō mātou kaiako mō te reo Māori, a Scotty McPherson, a Joe Lewis, āe, e, e, kei konā ngā manahau. Mm, mm, kāre kore. Nā, kāre koe i tae ki te karakia, engari homai ō whakaaro mō te huakitanga anō o tēnei kura. Oh, ka nui noa atu te, te hākoakoa. Ā, i pōuri ahau i te wā i nāti ai te kura. Ko te wā tērā i a, i a, i a Trevor Mallard, ā, ka mutu, māku mea atu ki a tātou, me, me tuku ko te kura kia rite ki tētahi tūāpapa, nē, e pakari ai te, te, te reanga piki ake nei. Ā, tā te mea, te wāhanga Me te ao i whakatupungia ai mātou i roto i ō mātou whenua ki tua atu i Muriwhenua e tino rerekē ana ināianei. He korenga nō ngā tamariki o ēnei wā e tino whiwhi kaumātua, kuikuia pēnei i a mātou, take tēnā o mātou i whiwhi ai te reo i te rekereke o ō mātou kuia e kōrero Māori mai ana ki a mātou, me tono e rātou haere ki te karakia, me tono e rātou haere ki te marae, ā, mahi tahi me rātou i te i te ngakinga. Ka mutu, mehemea e oti a Tīpene i roto i tēnei tūāpapa hou, tērā te reanga hou ka whiwhi. Mm, mm, ka pai koutou o Tīpene. Nā, ko te wiki tēnei o te reo Māori, Matua Shane, tōna tikanga whakahaeretia ai te hīkoi whakanui i te reo, engari he perēne anō tō Tāwhirimātea. Kua 52 tau mai anō i te whakatakotohanga o te petihana reo Māori. Āe rānei e toitū tonu ana tō tātou reo i ēnei rā nei? Ahau, e korou e wareware ki ngā kōrero i whiua mai e Dun Mihaka ki a mātou i te wā, ā, tahi noa mātou kia mutu te kura i Tīpene. Ahau tētahi o ngā poi i meinga kia tū ki te kōrero i roto i ngā huihuinga o tērā wā. Nā tana whakamārama mai ki a mātou, ā, ko te rite o te reo Māori kei tētahi peruperu iti. Piua ki te whenua, pēnei hakamākūkūngia ana, arā noa atu, arā noa atu te hua ka puta. Nā, ahakoa tēnā, piki, pōhouhou, hautupu a Dun Mihaka, nāna wērā kōrero tika tonu. Ahakoa itiiti noa iho nei ki te whakamākūkūngia, ki te kōrerotia tonutia i roto i ō tātou kāinga, waenga tonu i a tātou, i a tātou e, e whakawhitiwhiti, e whakapiripiri, e whakangahau ana, ka kore te reo e hē. Mm, Ka pai, nā runga i tēnā, he aha ngā kaupapa ka whāia e koutou o Aotearoa Tuatahi hei whakanui i tēnei wiki reo Māori? Ā, mō te wāhanga ki ahau, e tika ana koutou kia mōhio, ia te kotahi haora, ia te kotahi rā, ia te kotahi wiki, ā, he kaha nōku ki te whakaputa i te reo Māori, ā, me te akiaki i wāku hoa, te wāhi āwhina atu i a rātou. Ā, mahi nui ina pakeke te tangata mēnā horakau i hakatupungia i roto i te reo, kia huri mai ai rātou ki te kapo i ētahi kupu, i ētahi rārangi rānei hei kōrerotanga mā rātou, otirā māku anō te kī, i te rārangi o ngā kaikōrero i māia te tū ki te aroaro o te, te Kīngi ka mate i Tūrangawaewae, he tohu tēnā, ā, kei te mātotoru haere te hanga e ngākaunui mai ana ki tō tāua reo. Mm, ka pai hoki tēnā, nē. Nā, ā, ki tētahi nō Te Aute tonu, kua oti i a kōrua ko te Minita Whakawhanaketanga Māori a Tama Pōtaka te kōrero, ka tukuna te neke atu i te rima miriona tāra ki te whakawhanake ake i ngā korere wai ki roto o Parihaka. Kātahi te kaupapa whakahirahira ko tēnā, nē? Āe, āe. Tīmata mai tēnei kaupapa i te wā i a Christopher Finlayson, nāna anō tētahi wāhi pūtea i whakawhiwhi atu ki a rātou. Ā muri mai, nāku anō i tāpiri atu wētahi moni atu i te pūtea tuawhenua. Nā, ko te, ko te pūtea ko oti i a māua ko Tama i tēnei wā, ā, me pēnei te kōrero, he whakatutuki. Ā, kia kaua rawa atu tēnā kāinga e, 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 e ngaro, i te korenga o āwai rānei e pai ki te tautoko i tērā kāinga. Ka nui noa atu te whai tikanga o tērā kāinga i roto i tō tātou ao Māori, nā reira kāore ōku pāiriiri kia tautokotia ai tēnei kaupapa kia whiwhi pūtea ai, nā, kia kaha mai ai te kāmaka ki waenga tonu i a rātou. Mm, ka pai nā, mai i Parihaka ki ngā take ā-moana, e whai ana a Te Ohu Kaimoana i te Kōti Matua kia kaua ngā kamupene hī ika e neke atu i te nama e whakaaetia ana mō te hao tāmure, mēnā kāore te Māori e whakaaetia ana kia pēnā. He kaupapa hei tā rātou e noho ana i raro tonu i te kerēme Tiriti i te tau 92, homai tonu ō whakaaro ki tēnā kaupapa. Āe, ahakoa kīhai te kōti i mea i whakahoi i a mātou, i te hiahia kia tohaina tonutia ētahi i te ika ki te, ki te hunga e hiahia ana ki te haere mahi mātaitai ai, mahi moni ai, hī ā-rēhia rānei, engari i reira anō te whakaohiti e mara, tino koi Ā, tino werowero ngā kupu i oti i te tiati te whakatakoto ki te kapu o te pepa, ā, māku mea atu ki a tātou, taua whakaohiti ōna, ehara i te mea e taka ana ki runga i te taringa turi. Mm, ā, e mihi ana ki a koe, Matua Shane, te tama toa, ā, ō Tīpene o mua, e mihi ana ki a koe me wēnā kōrero pai tonu, ā, te rongo i wō kōrero runga o te karere, tō hōtaka o te karere, tēnā koe. Hei konā, hei konā.